Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the death door. Mom, ever heard of noise? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Heddiw byddai'n cario ymlaen gyda Dwnsiwn y Dis, ac hefyd gwythio ymlaen gyda Pennod 4. Felly, ie, edrych ymlaen at hynny. Fi hefyd yn mynd i arbrofi gyda Facerig, achos mae'n llawer o hwyl. Fi ddim wedi cael lot o cyfle, really. Felly, yn i'n meddwl, gret, neu trio fe heddiw. Yeah. Right, bant â ni, Pennod 4. Dechrau. Oh, no. Draw fan hyn, mas y ffordd. Dyna ni. Mae'n amser i groesawu nôl gwalch bradwrus o Cellweiriwr. Ymuno gyda fi i wylio'n dawel ei fethiant anochel cyflym. Cool. Great. Dau. Fel o'n i'n dweud, y nod yw i drio Right, i'n credu a fi am iechyd fan hyn. Ac yna taflu nhw a wneud niwer o dri. Wee! Dyna ni. Okay. Unrhyw beth sy'n ennill dis newydd, mae'n werth cynnwys.
Reit, gwella iechyd. Dyma ni. Gweld? Gwerth cael. A nawr 6. 2. Felly, syniad yw, dwi'n mynd I newid y cymeriad pob lefel y dwnsiwn ar Facerig. Felly, ie. Dyna'n hwyl, dwi'n credu. Right. Oof. Bach o overkill fan'na, ond man a man. O'n I wedi actifadu fe ta beth. Na I trio hwn. Rew drillio. Rwy'n eistedd nôl tym bach na. A wneud hwn. Dyma ni. Felly, os dwi'n neud hwnna, dwi'n fwy cywir. Whoops. Dyna ni. Gwasgu auto-calibrate. Dyna welliant. Okay, a fi am more leader. Right, mae rhaid fi auto-calibrate hwn. Felly 4 fan'na. Gwneud niwed. O, dylen ni wedi defnyddio hwnna. Oh well. Okay, boops. Gallai cael boops mewn. Na I wneud hwnna gynta. Rewi 1 dis. Un mwy. Felly, pen stereo fyna. Mae... Gwyd beth sydd fan hyn I brynu. Galari. Dwi'n hoffi galari. Y move fyna. Na I cael y iechyd. Cael hwn. Gwerth -1. Na. Pen stereo.
Credu, a fi am y squid babi cynta, a wedyn edrych. Felly, gwneud nifer o tri. A'n mynd am hwnna. Right. Ba-ba-da-ba-da. Nice. Gwneud newid os oes gelyn. Nawr ni'n neud yn well. Ho. Falle dyna'r tric yw cadw'r parau. Paid cael gwared o'r parau. Yn y rownd yma. Aha. Yeah. Hwna'n neud synwyr. Canon disgyn niwer o un. Chwarae pob cardyn. Na. Beth yw'r un yma? Anwybyddu. So. Beth hoffwn ni'n neud nawr yw uwchraddio rhywbeth. Dablygu dis. Ne. Rew drillio. Gwneud niwed dwbl os oes gelyn wedi rewi. Right. Beth yw gael i wneud? Gwneud niwed +1 ar 6. Rewi o 1. Wel, mae'r dwbl yn well. So, a fi am y dwbl, beth yw'r hwn? 4. Dwi'n credu mae dwbl trwbl yn well. So, yeah. A fi am dwbl, dwi'n credu. Right. A tybed, os dwi'n rhoi hwnna... mae fe'n sensitif i golau. O, mae hwnna'n cool. Okay. Ddim y fi eisiau fe gymaint â hynny. Right, gadael. Na. Ooh. Come on. Dyna ni. Dim werth. Tri arall. Right. Mae'r dwbl ond yn mynd i roi 4 i fi. So, man o man fi'n defnyddio rhain.
So 6 fyna. Gwell I fi gwella fy hun. A 6. Right, fi eisiau bod yn ofalus iawn gyda distrywio cardiau. Achos o'n I ddim di meddwl, falle by nhw'n handi. Falle fi ddim eisiau distrywio cardiau. A fi nôl. Fi'n mynd I... Shwmai Josh, sut mae'r hwyl? Sut mae pethau'n mynd? Ti'n hoffi fy ffrind newydd? Eitha cool. Wedi troi mewn I ni fel te Morgan, haha, popeth yn iawn, diolch a ti. Ie, dyna beth mae Bonedd Ddigas Look yn neud. Mae wedi troi'r cymeriadau mewn I dis, a wedi troi fi mewn I y raccoon yma. So ie. Mae bod yn ofalus iawn. Ie, mae'n bendigedig. Ie, diolch yn fawr. Mae'n hwyl. Syniad yw, ar ôl pob llawr, fi'n mynd I newid. Fi'n credu mae Bonedd Ddigas Look yn mynd I newid troi fi mewn gyda hyd a lledrith, troi fi mewn I rhywbeth gwahanol. So ie, gwyliwch allan. Chwech. Jar ysbrydol. So ar ôl y 2 yma, y casglu'r stuff, ydych chi'n gweld rhywbeth arall. Edrych ymlaen I weld y peth nesaf. Yeah! Yeah. Right, dyma ni. Boom. Boom. Nawr, snap. Bang. Bang. Na I dyblygu hwn. O, fi methu. So, cymryd beth sydd 'da fi. Yeah. O, weles I bod Sean Corn wedi ymweld gyda Ysgol Panteg a bod ti 'di trefnu bod Sean Corn yn mynd a siarad gyda nhw. Ond hwnna'n ffantastig, Josh. Mae hwnna'n hyfryd. Pimp. Really nice.
Sean Corn hapus iawn I ymweld. Newydd gwneud meithrin Pontypool. Plant mor hyfryd wedi bod yn gwych gwneud. O'n i un o'r... Nes I drefnu bod Sean Corn yn mynd I ysgol Brwalta. A mae gyda nhw un o'r ysgolion mwyaf yn Sir Caerphilly. Mae gyda nhw fel dosbarthiadau dwbl bron I bob ddosbarth. Felly oedd hwnna'n 2 ddiwrnod llawn. So oedd llawer o apwyntiadau gyda fe yn ystod y dydd yna. Chwarae teg. O na, oedd yn good. Oh no, wow. So oedd e wedi creu ambell I fideo i'r cyfnod iau a wedyn i'r derbyn a y rai cynradd. Na ddim cynradd, beth ydyn nhw'n gael babanod. O'n nhw gyd wedi cael peth rithiol fyw. Right. Ryfelwr, ergyd ryfelwr 1+1 I bob bop. Neu taflu llaw gyfredol. Na'i mynd yn ymosodol dwi'n credu. Flipio'r dei ben I weired. Go on. Go on te. No, right. Right, nawn ni mynd, fi'n credu mae Boneddigas Look yn mynd I mynd trwy'r anifeiliaid gynta, okay? So, jyst I chi gael gwybod. Bendigedig, mae'n neud rhywbeth syml fel Sean Corn yn wych dod â gwen I wynebau plant. Mae'n hyfryd. Right, snap. Boom. Tri, mae'n rhoi 4. Ooh. Daro. Right, dyna ni. Na, mae'n neis. Mae'n neis. Mae ganddo fe cwpl o rai ychwanegol I wneud, a wedyn, Fi'n credu bydd rhaid I fe mynd nôl i'w gweithdi wedyn bydd rhaid I fe mynd nôl i'w gweithdi a canolbwyntio ar sortio'r anrhegion. Felly... Beth sydd dyn ni fan hyn? Dwi'n hoffi signo gwaed. Ddim literally, ond yn y gêm yma fi'n hoffi'r carden signo gwaed. Dylen ni esbonio yn glir. Dwi ddim yn vampir go iawn. Haha. Ond gallai fod? Na, joke. Right then. So, dwi'n neud hwnna. Oedd angen odd. Daro. Max 4. Oh well. Ydy ni'n neud llawr? Na, dyma'r un olaf, efe?
Dyblygu dis. So... Na, hwnna ddim yn od. Hwnna ddim yn od. Nhw gyd ddim yn od. Come on. So os fi'n flipio un, fi'n siŵr bydd yn od wedyn. Dyna ni. Yeah. Na. Neu gael bach o tarian i amddiffyn. Snap. Mae snap yn handi iawn. Felly... Ond, defnyddio fe i'r bop dwi angen neud efe. Yeah. Okay. So, snap, bop. 3. Snap arall. Oh yeah. Gwell i fi neud hwnna gynta. Gana. Yay. Right, ble dwi nawr? Oh, fi... Sorry pawb. Fi bach yn aro fan hyn. Right, pwy ni'n mynd i gael nawr? So, nawr, dyma rownd y gath. Y pwsi bach. Haia, helo. Neu llais gwahanol i bob un. Haia. Josh, wyt ti'n hoffi cathod? Haha. Crysialina? Yeah, a fi am Crysialina, dwi'n credu. Roedd felly o dwbl... tree. Yeah. Be ti'n meddwl, Josh? Ti ddim yn hoffi fi fel gath? Oh, Joshua bach. Mae'r gath yn neis iawn. Ydy, wrth gwrs dwi'n neis iawn. Oh yeah, snap. A nawr, double trouble. Oh yeah. Crisial. Ha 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 ha. Crisialina. Mwahaha. Yeah. Dwi'n credu dwi'n perthyn i'r gath o Babe. Ti oedd y cath drwg yn Babe? Wel, mae'r cath yna'n chwaer i fi. Right. Morthwyl. Bydd hwnna'n neis signo gwaed. Efo mi checio beth yw'r opsiynau gwahanol. Bop. Rew drillio. Fi di wneud hwnna. Losin. Ble mae fy morthwyl? Beth mae'r morthwyl yn wneud? Siocio'r gelyn.
nôl. Dal yn credu mae signal gwaed yn gwell opsiwn heddiw. So, Kraken. Dwi'n methu... mae'n rhaid fi... A wedyn na i copio'r signal gwaed. Dyna be na i. Bwmp. Bwmp. Fi'n setio hwn i fyny, really, ar gyfer y tro nesa. Ni'n meddwl yn ni yn anyway. Yeah. Oh well. Ho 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 ho! Oh, come on. Ooh. Oh na, eilrifau I gyd. Come on. So... Ooh. Snap. Oh no. Doubly. Snap. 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 Dyma sut fi angen neud e then. Oh yeah. Hello, Cath. Ble mae Morgan heddiw? Dungeon y dis o'r diwedd wedi torri ef. Ha ha ha, ydw. Mae boneddiges look yn troi, ac gyda'i hyd y lledrith, mae'n troi fi mewn I cymeriadau gwahanol ar ôl pob llawr. Yeah. Benthyg offer, peiriant slot. Ennill offer, benthyg offer. O, robot, dwi'n hoffi'r robot. Un munud, beth yw'r set yma? Yeah, go on then. Go on then, go on then. Beth, dwi'n fan mawr o'r dringo gwaed. Achos mae gyda'r elfen o Galari.
Ie, os fi'n dyblu fyny ar y set, ond beth am cael copi o signo gwaed? Ie, beth sydd wedi digwydd? Mae Boneddiges Look yn troi, ar ôl gorffen pob llawr, mae hi'n troi fi mewn i cymeriad gwahanol. Felly, wrth i ni mynd lawr, beth sy'n digwydd? Dwi'n troi mewn i... Dyma ni. Helo. Yeah. Felly dyna ni. Aurora, neu'r blaidd. Na i mynd am y... Aurora neu'r blaidd. Ble mae'r afalau I gyd? Dyna'r cwestiwn. Na fi cymryd allan y blaidd. Blaidd cryf yn erbyn Gwenwyn. Yeah. Angen double? Boom. Boom gong. Gong. Ennill dis newydd. Dyblygu dis. Boom. Boom. Fi'n barod nawr ar gyfer y bit nesa. Croeso Shamrock Nov. Josh ac Emrys. Mae Emrys wedi dweud helo. Wel, oedd y cath, o'n i'n lwcus iawn I fod yn gath, ond nawr fi yw'r blaidd. So, yeah. Sneb wedi torri fi. Just popeth yn iawn. Oh, yeah. Pedwar. Pedwar. Damn. Ie, maen nhw'n Dwnsiwn dda. Dwi'n Dwnsiwn dda hefyd. A fi'n hoffi sut mor dda dwi am symud fy eiliau. Yeah. Felly, boops. Dyma ni. Dyma'r amser, pawb. Dyma'r foment. Signo gwaed. Bwh. Biff. Wel. Sefyllfa cryf nawr. Ar gyfer y tro nesa. Dreinio gwaed, perffaith. Cael bach o melltithio fi. Dyna ni. Boom. 8. Canwr. Neu Aurora. Mae Aurora'n lefel 4. Felly falle. Ond, dwi angen ei iechyd. Mae hwnna'n anodd. Wel, os fi'n dyblygu signo gwaed eto, leia dwi'n cael yr amddiffyn. Mae fi'n cael ei iechyd nôl. Felly, falle dyna yw'r tactig gorau. Hwnna'n rubbish. Newid o 2. Mae hwn yn risky rediad yma nawr. Achos mae Aurora gyda... dear. Right. Come on, signo gwaed. Shock. Right.
Rhaid fi cael y bŵp yna mewn i chwarae. Okay, so snap. A nawr, na cael y ryfelwr mewn. Dwi'n ond y double, ergyd ryfelwr. Snap. Boom. A 6. Nôl yn y game. Oh god. Os dwi'n gallu goroesi y bit yma nawr, byddai'n okay. So fe'n mynd i fod yn hawdd. Gwella a 6. Beth? Right, come on then. Sgen i ddim... Right, dyma'r amser nawr i taflu rai llai pwerus. 1. Dreinio iechyd. Oh yes, come on. Yeah, come on. Dal ddim gyda iechyd llawn, ond dwi'n credu gyda copi o signal gwaed, mae hwnna'n really dod o fi nôl mewn i'r gêm. So, ydw i'n mynd ar ôl y canwr neu'r marchog papur? A fi am y canwr. Oh, hyfryd, wow, fantastic. Right, taflu nhw. Dis newydd. Dreinio iechyd. Right, angen hwnna. Bendant offer. Nid newid o 1. Mae rhan o fi eisiau cadw rhain. Oh, falle mae hwnna'n risky. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Yeah! Woo! Oh na. Gwneud newid o tri. Daro. Falle mae'r galaru plus 3 os yw'r gelyn wedi rewi. Mae hwn really yn rubbish. Oedd y gwanhau na, diw. Pity, pity, pity. Mae'n gallu cymryd nhw pryd ti gyda nhw. Ti'n methu fforddio i... Mae'r gwanhau na. Right, diolch byth dwi'n gallu dreinio gwaed. Fi'r dei, benig beired. 5. Sim pwynt defnyddio'r snap eto. Bach yn amddiffynol, ond beth ti'n mynd i wneud? So 12. Oh. Mae'r signal gwaed rhwng y cornel ddo. Yay. A mae 'na boops. Mae 'na boops. So. Leia, os dwi'n cael y boops. Mae hwn yn mynd i bod yn agos pawb. Agos iawn. Right.
Gutted am hwnna. Reit, nôl â ni i'r dungeon. Pennod 4. Gen ti ydi offer arferol, iechyd arferol, popeth mae siomedig. Mae bod gan eich holl elenion iechyd ychwanegol ac arfau wedi i'w chraddio. Ah. Come on. Dwi'n gallu neud hwn. Angen ffydd. Fi symud draw tipyn bach. O, lle dim bach no. Right. So. Boops. Lle dwi'n chwarae o gwmpas gormod gyda'r boops. Dal ni just canolbwyntio ar y bops yn lle'r boops. Lle dyna yw'r neges yn y stori yma. Here we go. Boom. Dwi ddim quite I gweithio mas y trick o sut I restru fy symudiadau fyny fel bod fi'n cael y mwyaf o'r pariau yna. A edrych fan hyn hefyd o ran ble mae pethau. Right, taniadur, licorice, neu ffrwydrad fflam. O, a fi am y ffrwydrad fflam. Right. Chill nawr. There and I. Ooh, ffrwydrad fflamp. Gwneud 6 niwed I bob dis gelyn llosgedig. Ooh. Ooh, diddorol. Oh, doedd ddim un o'n nhw'n llos... Oh my gosh, oedd hwnna'n mistake mawr. Pam nes i'n neud hwnna? Na. So mae'r camgymeriadau yma'n okay ar y cychwyn, ond wrth I chi fynd lawr lefelau'r dungeon, chi methu fforddio wneud hwnna. Na. Right.
Stefan i tipyn bach canolbwyntio. Spark. No. Angen 3. So... Mae hwnna'n 2 neu 1. O, damn. Tro nesa, na i gael e. Rhaid 6. 7 ar ôl. Actually, mae'n rhaid nhw Mae'n rhaid fi defnyddio nhw. Saith. Uh-oh. Boom. Beth sydd fan hyn? Gwneud newid o 1, ennill deu newydd. Ie, unrhyw beth sy'n rhoi deu newydd i fi. Chwip. Na. Ddim eto. Tisiog neu'r dewin? A fi am y dewin. Drach ar hwn. Boom. Oh, na. Okay. Gyda just 1s, falle dyna yw'r opsiwn gorau. Ydw i'n gwella? Neu ydw i'n mynd... Na i gwella. Pimp. Ysgoi. Ah. Right, os dwi'n neud rhywbeth rubbish then, sydd ddim yn mynd i boddro fi. Wedi ysgoi hwnna, sy'n ffain. Na i'n mynd... Boom. Pimp. Gwella. Cael e tro nesa. Boom. O, i bob dis losgedig. So, os mi gyda 2 dis, mae'n 12. So, 6 llos i 2, ie. Aruthrol hyfryd, dwi'n edrych ymlaen i ymladd ti nifer mwy o weithiau yn dragoddoldeb gyda'n gilydd. Ww. Right. Na. Ddim eisiau hwnna. Tio beth, mae'r copi dyblyg yna. Uwchraddio.
Ond really, os dwi eisiau defnyddio pethau, fi eisiau nhw fod yn mawr. Okay, beth mae hwn? Gwneud newid I bob gelyn llosgedig. Gall hwnna bod yn pwerus iawn, ond mae fe'n dibynnu sut maen nhw'n eistedd. Ie, falle. Dyna yw'r un kind of fwyaf cryf. Right, cadarnhau. So fi am llosgi pawb. Dyna yw y nod fan hyn. Distrywio carden. So, ennill dis newydd. Bwff, biff. 6. Gwneud newid o 1. Ennill di newydd. Fan mawr o'r ennill di newydd yma. Ddim... Bach o amddiffyn. Mae'r cyfri lawr. Gobeithio mae ddim yn cael dwbl. Mae hwnna'n boen. Mae hwnna'n big hit. Mae hwnna'n rhoi 3, 6, 9, 12 mewn un go. Llosg. So dyna'r trick hefyd yw I cael gwared y stuff er mwyn... God. So dyna'n big hit fanna. Er mwyn setio nhw fyny ar gyfer tro nesa. Fel na. Mae hwnna'n hyfryd. Fantastic. A nawr... Os dwi'n neud hwnna... Hoffwn I gael cwbl o losin I gwella fy hun. Achos mae dy fi digon fe, dim angen snapio nhw. So, neu gwella fy hun. Just tipyn bach. A gyna 3. Gyda fi. Gallai distrywio rhywbeth. Mae'r boops yn okay, suppose. Llosgi. Whip. Okay. More later. Fi lefelu fyny mewn 5. So falle neu cadw hwnna. 3, neu cadw hwnna. Os fi'n colli oherwydd y 3 na nawr, byddai'n teimlo'n really silly. Spark yn dod fyny. So... Oh! Un munud. Dyna ni. Dyna well, ia, fi'n teimlo lot well. Oh, God. Right. Fi'n neud... Llosgi...
Dwi'n cael y bop mewn I chwarae. Right. Yeah. So, beth... Yeah, Mr Tiger nawr. Yeah, Dad. Right. Right, 10 minutes. Right, sorry am hwnna. Felly... Beth sydd dyn ni fan hyn? Dablygu dis. Gynta. A wedyn snap. A... A ma'n go. Right, dyna ni. Awn ni nawr am y bwli. Oh, nice.
hwnna. Boop. Spark arall sy'n rhoi